Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе чи студиядин съёмочный группа атанвай Герейханован хуьруьн кьилин отделениедиз, ина агьалийрин сагъламвал, авай гьал, абуруз къуллугъзавай гьалар ахтармишиз чун атанва ина кардикай хуьруьн больницадиз ва амбулаториядиз. Гьуьрметлу тамашачияр, чун таниш жезва и больницадин кьилин врач Эседуллаев Азим Сабетовичахъ галаз. Чаз малум тирвал, Азим Сабетович и идарада агьалийрин сагъламвилин къуллугъда акъвазна гзаф йисар я. Чаз гьадавай хабар кьаз кӀанзава и больницадин кӀвалахдикай, кӀвалах эцигнавай гьалдикай. Азим Сабетович, квез гаф. Кьилди къачуртӀа, чи коллектив халкьдин сагъламвал хуьнин къаравулда акъвазуналди чпин вири къуватар азаррин вилик пад кьун патал ва гьакӀни азарлуйриз вичин вахтунда жуьреба-жуьре куьмекар гуз алахънава. Алай вахтунда больницада чпихъ махсус образование авай, кьуд высшее образование авай, гьакӀни 26 средний медицинский образование авай медработникри кӀвалахзава. Коллективди обслуживать ийизвай центральный участокдилай гъейри, чи больницадик акатзавай второй отделениеда тухузвай кӀвалахни чна гуьзчивал тухузва. Гьар, согласно по графику выездов, гьар гьафтеда садра чи духтурар физ второй отделениеда чпин гьа пунктунал гуьзчивал тухузва. Чна обслуживать ийизвай населениедин кьадар язва 4560 кас, ибурукай аяларни язва 1208 кас. Иллаки зурбаз тир фикир коллективди гузва чна аялриз азаррин вилик кьун патахъай. Эхиримжи йисара чи участокдин нетижаяр аялрин ва таза аялрин рекьяй хъсанбур яз гьисабзава. Кьилди къачуртӀа, алай 2015 йис 2016 лагьай йисахъ гекъигайла, аялрин, таза аялрин рекьяй патай кьиникьар авач. А рождаемость аялрин тӀимил хьанва. 2015 лагьай йисуз 87 аял авайтӀа, 2016 лагьай йисуз хьанва чаз 67 аял, почти 20 аялдин тӀимил хьанва са йисан къене. Лугьун лазим я хьи, аялрин начагъвилер артух жезва. Вучиз лагьайтӀа дарманар ва продуктар багьа хьуниз килигна. Молочный смесар ава исятда. Хъсан молочный смесдин къимет почти 1000 манатдихъ агакьна са пачкадин къимет. Са пачка неделяда бесзавайди бицӀи аял, таза аялдиз. ГьакӀ хьайила, са кӀус гьа рекьяй четинвилер авазва чаз, аялрин начагъвилер гьакӀ хьайила аман жезва, гзаф жезва. Основном гзаф аялар страдать жезва чи анемиядик, зобдик, мад кариес зубов, и сарар са кӀус чӀуру формада, гзаф аялар ава гьа сарарихъ кариес лугьузва чна гьабуруз. Диспансеризация чаз план гузвайди я гьар районда гьар йисуз, 2016 лагьай йисуз гайи план чаз 688 аял. Гьабур вири стопроцентно проходить хьанва чи диспансеризация. Ну, хъсан яз гьисабзава. Алай вахтунда работникри чи подворный обходар тухузва, исятда гзаф ихьтин ОРЗ лугьудай начагъвилер ава, сад-садакай физва, гьавиляй подворный обходар тухуз, начагъвилин вилик пад кьун патахъай. ГьакӀни зурбаз тир фикир гузва чна кӀвачел залан дишегьлийриз, инвалидриз. Герек вахтунда гьабуруз чна медицинадин куьмек кӀвализ фена чкайрални гузва. Авазва чахъ кьвед лагьай этаж больницада начагъбур къаткидай отделение. Алай вахтунда исятда чаз кьве больной къатканва. 2016 лагьай йисуз больницада проходить хьайи начагъбурун кьадар 146 кас я, гекъигайла 2015 лагьай йисахъ галаз гекъигайла, почти 35 начагъдин гзаф хьанва. Гьабурни почти чаз план хьиз гузвайди я. Ну, хъсан показатель, виридалай хъсан показателар я, яз гьисабзава. Самый чӀуру показатель заз хьанвайди взрослый населениедин смертный показатель смертности. 2016 лагьай йисуз кьейи взрослый населениедин кьадар 41 кас хьанва, сравнительно 2015 лагьай йисахъ гекъигайла 31 тир. Ахпа авазва чаз коллективдин арада са кьадар кимивилерни. Кимивилер основной я, язва хьи, ахьтинбур разъяснительный кӀвалахар тухун лазим къведа хьи, гьар са кӀвале, чкадал. Чухсагъул, Азим духтур, саки куьне чаз итиж жезвай месэлайриз жавабар гана, ятӀани чун кьилди-кьилди бязи месэлайрал акъвазин. Чаз малум тирвал, алай йис чи вири уьлкведа, куьне инал лагьайвал, ОРЗ-дин, гриппдин ихьтин уьзуьррикди гзаф ксар гьелекна. Куьне гуьзчивал тухузвай куь хуьрера и кӀвалах гьикӀ вилик пад кьазва, гьикьван инсанар начагъзава, ну, гьа и месэладин гьерекатар гьихьтинбур я? Ва начагъвилер алай вахтунда исятда гзаф аялар начагъбур ава. Почти 20-25 кас кьван са йикъан къене суткада чна кьабулзава аялар, обслуживать ийиз, абур гзаф, даже хизанрал начагъбур ава. Исятда чна гьа крариз килигна, вири работникар чна участокдиз акъудна, подворный обходариз тазва, вучиз лагьайтӀа гьабурун начагъвилин вилик пад кьун патахъай. И вахтунда больницадиз атун тӀалабзава гьа начагъ аялар галаз дидейриз, гьа халкьдиз лугьуз кӀанзава сака. Вахтунда больницадиз атун. Ну, и так чна подворный обходарни ийизва. Ну, къвезва, къвезва приём исятдани, с утра пакамлай исятда кьабулна гьич сад вад-ругуд аял. Вири гьахьтин начагъвилер я, сад-садакай хизанрал физ. Гьадан, лугьудайвал, начагъвилерин кӀукӀ алатнавани, тахьайтӀа или вилик кумани? Ва, вилик кумазма, къвезва, ахьтин тӀимил хьанвай кӀвалах авач, начагъвилер физва исятда алай вахтунда. Диспансеризация, гзаф йисар я районда гьа месэла чи халкьдал агакьариз, гьар куьтягь чӀехида я кӀвалах хъсандаказ аннамишзавач, къвезвач, обследованияр ийизвач. Куьне и кӀвалах гьикӀ тешкилна? Действительно, чӀехибурукай, чӀехи взрослый населениедикай кьуртӀа четин я, гзафбур къвен тийиз гьакӀ ава. ГьакӀни ана акьван стопроцентный диспансеризация чи взрослый население фенвач. Аялар чна стопроцентно, вири аялар чаз гайи планда чна вири стопроцентно диспансеризация проходить хьанва. Ну, некачественно. Алай вахтунда акъвазнава вопрос вилик, качественный диспансеризация тухун лазим къведа. Къалабулух кутазвай месэлайрик сад я, эхиримжи вахтара гзаф хуьрера ванер къвезва, арзаяр авазва, гьакӀ райондин кьилин тӀварцӀихъни арзаяр къвезва, шат алахьнаваз къвезвач, аял хьанвайбур, инвалидар, гьабуруз гьикӀ гелкъвен лазим ятӀа ва и кӀвалах куьне гьикӀ тешкилнатӀа лагьана кӀанзава. КӀвалах виринра хьи чи са кӀус слабо физва, гьикӀ хьайитӀани основной чи цель, задачаяр я хьи чи коллективдин, больницадин работа заключается в том, что профилактика, профилактические прививки, активное посещение на дому детям до 1 года или качественный, и мад опять диспансеризация авун патал, и кӀвачел залан дишегьлийрин патал фин лазим къвезвайди чна, ну, гьам чи са кӀус слабо физва, гьа кӀвалах чна мадни гьа кӀвалах давамар хъийида, хъсаниз алахъда. Чухсагъул, Азим духтур, куьне бязибуру чпи авай нукьсан тарихди кӀвалахда авай кимивилер чуьнуьхиз алахъда, куьне авайвал хиве кьазва, за чиз гьам инанмишвални кутаз жеда куьне лагьайвал а кӀвалахар арадай акъудиз. И са месэла мад чаз ихьтин куь фикир желбиз кӀанзава, эхиримжи вахтунда чи райондин хуьрера михьивал артух хьанва. Идахъ галаз куь службани, духтуррин кӀвалахни артух хьанвайди чаз аквазва, хуьрера михьивал хьана, ятӀани бязи чкайра хуьруьн рекье гвай патав, ФАП-рин патарик ихьтин чиркинвилер чил гьалтзава, гьадан вилик пад кьун патал вуч ийизва? Ну, чи вилик гьа чкаяр чна михьзава, основной чи больницада къене-падни михьивал чна тухузва. Чаз кьилин чи главврач Ханбалаев Максим Играмудиновича обещатьнава цӀинин йисуз чаз ахьтин капремонт ийида лагьана больницаяр. Чидач хьайила, чпин ремонтар куьтягь хьайила, после них иниз къведа лагьана ахьтин обещание ганва. Са шумудра лагьанвай гаф я, гила михьивилер гьар арада чаз хъсан мадни жеда. А так чна чавай жедай михьивилер ийизва. ГьикӀ авуртӀани иски чкаяр я, ремонт тунва, гьикӀ жедайди, любой чкада гьакӀ. Азим духтур, куь стационарда къатканвайбурун кьадар, чи рикӀел хквезва, са вахтара и патарив гвай хуьрерай иниз гзаф къведай тир. ГьикӀ гьиссзава агьалийри, начагъбуру, къулайвилериз чимивал ва икӀ мад къуллугъ гьикӀ ийизва абуруз? Алай вахтунда чаз больница чимивал авазва, къатканвай, ну, нормальный температура авазва чаз ахьтин, продуктарни авазва, дарманарни авазва, къаткизвайбур авазва чна, по плану гайивал чна даже жезвайди. Особенно гила башламишдай чаз больнойяр гзаф къвез. Авазва чаз дневной стационар и круглосуточный. Гьар адакай вад кас планар я. Короче, вацра 26 кас чна къатхурна кӀанзава, и стационарда проходить жедайвал, короче, 26 кас кӀанзава чаз гьар вацра. Чна гьикӀ планарни выполнять ийизва. Гила чаз куь пешекаррихъ галаз, духтуррихъ галаз, медперсоналдихъ галаз мукьувай таниш жез кӀанзава. Процедурный кабинет им кӀвалахзавайди медсестра Абдуллаева Эльмира я. Ина стационар я чи, къаткурзава чи Шихмамед духтурдин начагъбур, дневной стационарни жезва чаз, и йифиз амукьзавайбурни жезва, чпи процедураяр авуна хъфизвайбурни ава, и амукьзавайбурни ава. Къвезва и хъуьтӀуьз, особенно гзаф жезвайди я, исятда алай вахтунда кьван гзаф авач, и мекьи йикъара инра кьанва, гьакӀ хьайила артух къаткур жезвачир чага. Исятда авазва кьуд кас чаз къаткайбур авазва, ирид койкадин я чи стационар, кьуд кас авазва. Им язва чи кабинет ЭКГ, кӀвалахзавайди медсестра Халибекова Тамила. Контингент у нас больных в основном взрослое население. Это зависит от фактора окружающей среды, во-первых. Во-вторых, режим не соблюдают взрослые люди. Нужно заниматься физкультурой обязательно. Это на фоне повышенных артериальных давлений бывает тоже. Это питаться надо правильно. Дети у нас, в основном у нас поступают дети, которые переходный возраст у них тоже бывает. А так в основном у нас взрослое население. У нас есть выезды на дом. У нас в сутки обслуживаем мы человек 15. Из них и дети есть, и взрослое население, есть беременные. Ну, вот так вот. Гьикьван ва гьахьтинбурун кьадар гьикьван я куь? Взрослое население у нас в сутки бывает человек 7-8, детей бывает около четырёх. Диспансерных больных у нас очень много щас. Вот. Я чи кабинет акушер-гинекологдин, кӀвачел залан дишегьлияр обслуживаться ийизвайди я, в основном обслуживаться врачдин Ибрагимова Майя Гамидиновна и медсестра Амиргамзаева Надият. Майя духтур, чаз куьне алай вахтунда куьне къуллугъзавай кӀвачел залан аялар хьанвай дишегьлийрихъ гелкъвезвай гьалдикай, куьн гьикьван мукьвал-мукьвал гьабурал кьил чӀугваз физватӀа, и кӀвалахдикай лагьана кӀанзава. Чаз исятда на данный момент и учётда акъвазнавай беременныйяр 30 беременный ава. Ахпа гьабурукай чаз ругуд беременный группа высокого риска. И беременныйяр, им гьикӀ лагьай гаф я, то, что и беременныйриз чна гзаф внимание гана кӀанзавайди. Гьабуруз чна гзаф внимание гузвайди я. Амма беременныйрилай гзаф гьабуруз приёмарни жезвайди я. Гзаф патронажарни, даже кӀвализ фена на дому ийизвай патронажарни жезвайди я. Амма беременныйяр среднего, низкого группа риска, И беременный чна вацра садра приёмдиз ша лугьузвайди я. Ну, килигна срокдиз, уже и срок квехьуртӀа, приёмарни мукьвал-мукьвал жезвайди я, кьве неделяда садра жеда. Ближе к, уже родар мукьвал жедай вахт хьайила, неделяда садрани эвердай приёмдиз. Гьа гьакӀни анализар, гьар приёмдиз гахкузвай чпин анализар авайди. Учётда къачудайлани гахкузвай анализар авайди, полностью диспансеризация чи Сулейман-Стальский ЦРБ-да. Герек хьайитӀа чна маса уже центральный, районный, центральный республиканский клиникайриз ракъурзавайди на дообследование. Мад вуч лугьуда, гьакӀни беременныйрилай къейри чаз гинекологический дишегьлияр приём жезвайди я. Общий профосмотр, это гьикӀ лугьудайди я, чна эцигзавай цель — выявление гинекологических заболеваний, их взятие на диспансерный учёт. И вахтунда чна гьабурун лечение авуна, чтобы запущенное состояние жедай тирвал. А также, если дишегьлияр чпи арзаяр гваз атайла, килигзавайди я, гьабурузни чпи герек лечение кхьизвай чагай жеда, чи больницади, чи условийрал жеда. Лечениедикай куьмек жедай тийиз хьайитӀа или чи условийрал жедай тийидай гьахьтин са лечение аватӀа, дообследование аватӀа, чна уже дальше я Дербентдиз ракъурзавайди я гьабур, я Махачкалинский центральный больницайриз, Махачкаладиз, поликлинику, поликлиническое отделение ракъурзавайди я. Если нужно, центральный уже больницада отделениейриз ракъурзавайди я, дальнейшее лечение чпи гьана тухудайвал. Ну, жезмай кьван вахтунда лечение тухудайвал, чтобы икӀ начагъвал, запущенное состояние, чтобы не переходили ихние, этот, заболевания. Ну, основной задача чи гьам я. ГьакӀни йиса садра чун школайризни физвайди я, гьанал рушарихъ галаз, 14 йис хьана гатӀумна, даже сейчас 12 йис хьайи рушарихъ галаз беседаяр тухузвайди я, лекцияр тухузвайди я. Гьар йисуз гьа обследование чна рушаризни ийизвайди я. Герек хьайитӀа, гьабурни уже ракъурзавай чна, врач-венеролог авайди я чи Сулейман-Стальский ЦРБ-да. Гьада уже дальше вичи килигна, вичи лечение ийизвайди, герек хьайитӀа лечение. НахӀят гьакӀ беседа чна тухузвайди рушарихъ галаз. Надият вах, гьелбетда, куьне къуллугъ ийизвай хел кьетӀен хел я, таза аялар хьанвай дишегьлийрихъ гелкъвезва, гинекологический уьзуьрар. Куь таза аялар хьанвай дишегьлийрал, гьа аялрин сагъламвал ахтармишиз гьикьван мукьвал-мукьвал физва ва нормайра гьалтайла гьа къайда гьикӀ я? Чун родильное отделениедай къагъайла, абуру чаз известность эцигзава, что чи родильница кӀвализ хтанва аялни гваз. Чун на следующий же день физвайди я, чна роддомдай ахчун кӀанзавайди аялар. Детский сестради фена аял получать авурла, на следующий день чун физва кӀвализ, фена состояние килигзава родильницади. Гьадаз температура меряется, давление меряется, гьада кӀвализ, адаз килигзава, положениедиз килигзава. Гьадаз чна абуру гуз рекомендацияр, гьадаз вуч ийидатӀа. Основном чна температура, исятда гриппни ава, постоянно подворные обходы. Раньше чун неделяда са сефер физвайди, исятда чна вирибурун телефонный номерар гва, каждый день звоним, спрашиваем, чтоб маскаяр алукӀа лугьуз, гьабуруз дезинфекция кӀвале гьикӀ ийидатӀа лугьуз, чтобы грипп галукь тавун патахъай, исятда самый авай основной ам грипп тирди я, чтоб температуры не было у этих дишегьлийрал. А так неделяда са сеферда физва, в течение 40 дней. Если герек атайтӀа, чун гьар юкъуз физвай вахтарни авазва, если, не дай бог, температура хьана, гьахьтин абур хьайила, чун часто физва кӀвалериз. Но чун нормайриз килигзавач, дуьз лагьайтӀа, но постоянно под наблюдением чна гьа дишегьлияр кьазва. Нормадиз килигайтӀа, исятда постоянно ихьтин залан начагъвилерни хьайила, абуру мумкин чна упускатьнава гьа кӀвалахдикай. ГьакӀ хьайи вахтунда чун часто физва. Часто хабарни кьазва, телефонные звонки, постоянно телефон чна хкудзавай туш, чна гьабур чпиз лугьузвайди, виридак телефонар ганвайди, любой минута чаз зенг ая, чун гьазур я къуллугъда лугьуз. Так нормально, абур чеб беременная родильницаяр, чеб гзаф заинтересованные, потому что развито сейчас интернет, они каждый смотрит, задают вопросы. Абур чпиз гзаф интересный, абур ранний срокда абур чеб атана заинтересованный акъвазва учётда. Раньше гзаф четин жезвай тир кӀвалахиз. Исятда и четинвилериз килигайла, но дишегьлийрихъ галаз кӀвалахиз исятда регьят я чаз. И хуьряй яшамиш жезвай инсанар я? Квез гьикӀ къуллугъзава ина? Хъсан жезва, атайла мад вуч ийида, духтур я ман. Килигзава, къаткуриз хьайитӀа къаткур, направление гузва, къаткур тахьайтӀа кхьизва, рапар я, лечение, дарман хъухъ, мад вучиз. Бязи чкайра арзаяр ава ман, эверарла къвезвач лугьузва. Ва, ва, ахьтин хьанва чаз. Къвезвайди, къвезвайди, хъсанди, чи духтур хъсанди. Гьи духтур куьн хъсанди? Шихмамед духтур, вири духтурар хъсанбур я чи. Чи медсестраяр вири хъсанбур я. Чи больницада авайбур къарагъ чи хуьруьнбур я, вири хъсанзава. Квез сагъвал гуй. Квезни хьурай. Терапевтдин алай вахтунда участковый врач-терапевт вызовда ава, гьадан медсестра чкадал алазва, Лимона. Квел гзаф кӀвалах азалтзавайди я, чаз виридаз малум я. Алай вахтунда гьихьтин уьзуьрар авазва, гьихьтин уьзуьррикди инсанар начагъ я? Ну, в основном гьихьтин уьзуьрар, основной давление гзаф ава исятда, сердечные заболевания жезва, зобар жезва. Ну, в основном гзаф часто къвезвайбур вири давление авайбур, гипертонические болезни. Исятда чна диспансеризация проводитьзава, по годам физвайди я, определённый группаяр, гьар год рождениядикай 3 йис арадай физ. Гьабур исятда хтана анализар ийизва, на сахар проверять ийизва чна, давление алцумзава, рост, вес, ожирение авани, гьахьтинбуруз килигзава. Онкомаркерар гахкузва, заранее выявление онкозаболеванияр аватӀа килигзавайди я. Гьахьтин обследование авурла, чазни регьят жезва, чаз чир жезва ман, гьихьтин количество, в основном, что, ну, в основном вот с прошлого года чна ихьтин измерение авурла, давление алцумна пуч авурла, в основном гзаф давлениеяр авайбур жезва, даже жегьилар высоким давлением. Инвалидар куь хуьрера, куьне къуллугъзавай хуьрера авани абур гьикьван? Ну, чаз ихьтин, в данное время чаз инвалидар амач, участникрикай ман ихьтин. А михьи инвалидар ава, чернобылар, гьабурни йиса кьведра чна обследовать, диспансеризация проводить хъийизвайди я. ГьакӀ по заболеванию авазвайди я инвалидар, килигзавайди я, духтур часто вызовризни физвайди я, обследовать ийизвайди я. Ахьтин вучар ийизва, назначенияр хьайила духтурди, делаем назначение на дому, гьада, например, алад ихьтин больнойдиз яна кӀанзава лагьайла, чунни физва гьанизни килигзава. Амма духтурарни къвезвайди я, хъсанзавайди я, медсестраяр вири, я ибуру кепек пул къачузвайбур туш, я ибуру це лугьузвайбур туш. Ма зун ина постоянно къатканвай дишегьли я. Системаярни кутазва, са бур лугьузвайди система кутуна пул къачуз. Гьич хваран акур туш, я гузвай затӀни авай туш чна, я чаз це лугьудай касни авай туш. Туш я чаз и чи духтурди туш, масанра аваз жеда, белки чаз чидач. Только гьа кӀаник вичиз хкведай кар гзаф четин жезва, ина са паб алай тир, гьам кьена рагьмет хьайиди. Гьамни гуьнуькъаради гурарай агъуз эвичӀ жедиз, са чарадик, михьидик, гьа и ан рагьатни нини гьакӀ авай тир. Бе ина гьакӀ са чкаяр кӀанзава, я балаяр, я гъил чуьхуьдаз, амидаз, са кӀвалахни ина авач. Куь духтур квехъ гелкъуьнал куь рази я, тушни? Чи духтурар хъсанзавайди я, атайла чакай хабар кьазвайди я, атана чаз лугьузвайди я, чи давленияр алцумзавайди я, вири кӀвалахриз хъсанзавайди я, ахьтин кӀвалах. Вахтунда гузвайди я, вахтунда гузвайди я, вахтунда кутазвайди я чи. Хуьрекни гузва вахтунда, ам авазвайди я, пис туш. Къулайсузвилер гьихьтинбур ава? Писдиз атай тир зун, гила чух хьана гила, кьвед-пуд йикъалай хъсан, пис ач. Зун как педиатр, ибур кьве медсестра патронажный, Султанова Фазилат и Алиярова Марина. Чаз аялар ава, начагъвал тӀимил авайди я, исятда къвезвай аялар сад-кьвед анемия авайбур и ОРЗ. ТахьайтӀа маса ахьтин начагъвилер чаз авач. Чна вири 804 аял ава, дуьз нормально физвайди я, патронажный ийизвайди я. Вири дуьз кьиле тухузвайди я, диспансеризацияни ава чи гъиле исятда, январь чна гахканва, февральни гахкузва. Вири вичи вахт-вахтунда ийизвайди я чна, чалай ахьтин наразивал, по-моему, авач. Заз хабар кьаз кӀанзава, патронажный служба яз ни патав фена? ГьакӀ год хьанвай аялрин патав физва чун, Велиметован патав фенва, Ризаева йис хьанвай аялар, новорожденные дети. Вызов ганваз хьайитӀа, вызовдин патав физва, начагъ аялриз килигзава. Так всё смотрим, всё, вроде жалоб нету у нас. Азим духтур, чухсагъул, къе чун куь больницадихъ, амбулаториядихъ галаз таниш хьана, чун ихтилатарзавай вахтунда больницадиз мад са шумуд кас къаткидайбур атанва. Ида куь кӀвалахдин гьерекатар авай гьал чаз къалурзава. Чи ихтилатдин эхирдиз куьне и больницадин кӀвалахдиз 5 баллдин системада гьихьтин къимет гуз жеда квевай? Заз эхирдай лугьуз кӀанзава, квезни чухсагъул, эхирдай заз лугьуз кӀанзава, коллективди ва гьар са духтур, любой вири работникар, чна чи авай недостаткар акъудна, мадни чи кӀвалах хъсанриз алахъда чун. Пятибалльный системада чаз чи больницадиз къимет гуз хьайитӀа, зи фикирдай къвезвай чаз гьа 3, 3,5 я. Мад ахьтин хъсан балл за штал къведач. Чухсагъул, Азим Сабетович, суьгьбетдай чна мад сеферда умуд кутазва, куьне лагьайвал, куь вилик квай месэлаяр куьне кьилиз акъуддайди агалкьунар хьуй.